Ka dorbar niam yong ka Raij Jowai kamwa jooh man khlieh ki snem, ha uni u snem leh da pynman ka ha ka 22 tarik uni u bnai, da ka yachemlang wa kyrpang yong ki kñi wa ka kchu ka siang ha madan kñia Pyrthat Dulong Pohali Jowai. Hei pynlai u Raymond Nartiang Pator ka Raij Jowai kam u chong knor, da kdar luti da i pynap blai pynap syiem na u Valenti D.O. Paswet, Sangot Paswet, katwa neiliang won u Puramon Kynjing Padaloi ka Elaka Jowai kam u khlieh ka niam, khlieh ka elaka neibynta i myntoi yong ki kñi, ka kchu ka siang da e u i klam i khape wa kyrpang hei yatoh wa ka niam ka rukom dustur riti. U Padaloi da ong u leh wa ka dorbar niam hapoh ka Raij Jowai sdang ko nadooh ki por kiwa u Syiem Pyrthat wanrah u ya ki soo ngut ki chipayu, ki khon puri blai kiwa man kiwa seiñ wa dang ya ka raij ka chnong kamjooh ya ka niam ka rukom, wei ka dorbar niam leh man ko ka dorbar kawa da hukum da u Tre Kirot. Kamtæ kam ki pateiñ katni ka juk ong u, toh nang pynkhroo chooh chooh yei man kyrpang kyntang ka dorbar niam nadooh na yung na sem hadooh ha raij ha chnong. U Hercules Toi, President ka Seiñraij Jowai ha kani ka dorbar, da khana pynsngew ya ki kam kiwa ka Seiñraij da leh ko ha ka thong wow kyntu kynrong ya ka niam ka rukom ka dustur riti, kamjooh neibynta i miat i bha ka imlang sahlang yong ki khon ka niamtre ha waroh ki liang. Heiwa da kyntu kyrsu u leh ya ki kñi ka kchu ka siang wow yakrehlang khnang wa iwon iwon iwa ka raij pyrkhat angnud ko u leh wow man i iwa jop, wei kawa poi cha ka thong. Khatduh ya kani ka dorbar da pynkut deiwa yoh ki kyntien khublei wei kitbok kitrwiang na u Raymond Nartiang Pator ka Raij Jowai. Da jied ki da ka hukum Blai. Da pynkham bha ki da ka hukum Blai. Heiwa nyngkong da pynbiang ya kata ka dorbar niam wow pynchong pynthiah ya ki syriem yong ki niam, wow pynchong pynthiah ya ka aiñ synchar bru, ka aiñ synchar Blai. Wow Tre Kirot buh ka hukum, wow synchar bru da ki aiñ Blai, yow roi par u suk u saiñ chi hajar. Na kata sñiawthooh iwa ka aiñ wa synchar heipor wa sdang yong u Daloi Dong Synriang, toh ka bor synchar, ymtoh de bor pyrkhat, hynre ka bor synchar wa wan katkam hukum yong u Tre Kirot. Ki da ka hukum wa ong u Tre Kirot, synchar bru da ki aiñ Blai. Neibhah waroh iwa em ha pyrthai, ong u Tre Kirot, iwon u em ha pdeng, ym ye u em ha khyndaw. Hynre ka hukum yong u Tre Kirot, kat wa ya ka rtap ka rbiang ka Kynsai Pynrai, da wan lang ko chirup wa u Ñiaw Basa na sorkar sa sla khyndaw. Du katæ wa em. Neitæ daw i waroh ngait ha katæ ka rtap ka rbiang ka Kynsai Pynrai. Ymtoh dang de i wow ong ton chna i kamtæ, ton man kamtæ. Ymtoh dang i por u Daloi Dong Synriang. Ymtoh dang i por wa da biang de ki prapur prakmai. Ymtoh dang i por wa da biang yong kitæ ki 75, ki nongchakri niam, ki nongchakri rukom. Hynre da wan lang ko chirup wa u Ñiaw Basa nadooh na bneiñ sa sla khyndaw.